Bon dia, bon dia populason di Merka, bon dia kabuverdianus na mundu interu. N sta li pa N faze un vídiu di pokus mininu, di pokus minutus ki é. Sobri un kriansa na Achada Santo António ki tene un problema gravi di saúdi na undi ki Zé Luís Martins, projetu Zé Luís Solidário sa ta faze kanpanha pa ajuda. Nton. N ta ben poi kexepe li sin sin N ta poi li kexepe i Zeli Nomi Zé Luís Martins Kenha ki kre kontribui ku ajuda. Nhos ta Nhos ta manda dinheru pa Zé Luís, ok? I ten óras ki nu ta faze live pa xuxadera, ten óra ki nu ta faze live pa nu manda algen bóka. Ma kel vídiu li é sobri kel kriansa di Achar San António. Axu ki tene un problema gravi di saúdi. I si nhos kre sabe más informason, nhos ta bai oia na Instagram di Zé Luís Martins, nhos ta pode faze nhos doason. I pa N fla nhos ma doason pode ser di un dóla, 2 dóla, 3 dóla, 20 dóla, 50 dóla, kualker ajuda é ben-vindu. I N ta pidi apoiu tanbe di gentis di Txada Santu Antóni. Gentis di Txada Santu Antóni é konxidu komu es ka ta djuda ningen. Gentis di Txada Santu Antóni ka ta djuda ningen. Gentis di Txada Santu Antóni é sô fala mal di vida di algen, roe seba. Es ka ta ba eventu seba, es ka ta apoia, es so invejozu i o ki ses familia kontra ku algen na txada go es so pidi go. Nhos txada San António gosta so di pidi. Gosta nhos bes di ajuda tudu nhos ki é imigranti di txada San António ki sta na Merka. Sta un kriansa di txada San António ki sa ta meste di ajuda, sa ntende? Ali sta kexepe di Zé Luís, sta Zeli di Zé Luís. Nhos pode manda ajuda, bu sta ntende? I ajuda ta bai ser pa kel kriansa. Ami e nha parti é faze live pidi ajuda i tanbe mas tardi N ta ben faze live ku Zé Luís. N ta ben faze un transferensia di dinheru di nha bolsu, di nha parti. N kre kontribui ku un ajuda i di un valor altu di nha bolsu, ki é pa N djuda kel kriansa di nha zona li, pamodi dja N djuda txeu pesoas di otu zona. Nton, N kre faze un duason di nha bolsu pa kel kriansa li i N kre pa Pa tudu algen di Txara Santu Antóni pa nu djunta mô. Mi Lucy fla mintira ku fla mi N ta djuda mi é di Txada. Mi Lucy si bu ta djuda Deus ku bo. Pa tudu kenha ki ta djuda Deus ku el. E nu sa ta djuda un kriansa e ten poku anus di vida e vídiu sta na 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 Facebook di Zé Luís. Sa ntende? Nton, kualker ajuda é ben-vindu. Ô ki nhos ta manda Zé Luís Kexepe, nhos poi ajuda pa kriansa di Txada Sant Antóni. I dja N faze txeu kuzas di ajuda pa jovens di otu zona. Kel é primeru bês ki N sa ta fala sobri es kriansa li. Até. Sima ta fladu nunka é ka tardi né? I N odja kel notísia li dja dura ta partilhadu. N staba okupadu ku promoson di eventu di Dynamo. N staba fokadu na promoson di eventu di Dynamo. Mas inpurtanti ki N sta li. Sedu o tardi, mi N sta li ta faze nha parti, ki é pidi ajuda, mas pa ningen ka manda dinheru pa Sebá. Dinheru é pa kel ki é xepi li di baxu, ki é xepi di Zé Luís, Zé di Zé Luís. N odja kel vídiu onti, N fika tristi, labanta di kama, nen rostu N ka laba, nen boka N ka laba. N sta li ta pidi ajuda pa es kriansa. I Deus é Pai, N ta spera ma ta fika tudu dretu, pamodi kustus di tratamentu i la na Dakar é ka baratu i infilismenti funson di guvernu ki era djuda povu, dinheru di guvernu Kau Verdi dja es ka da artista, dja es ka da Ivete Sangalo, dja es ka da Djodje i dja es ka da kes kriolu ki ta nase na Purtugal ta ben ta kanta sobri droga, ta kanta sobri putaria, ta dadu 20, 30 mil kontu pa ba se kaminhu. I maior investimentu ki bu pode faze oji é ranja un algen ki ta kanta beat, ki ta faze beat, bu bai bu kanta, Oi minis kre mo na txon, minis kre furu pa altura, bu ta bira famozu, karamba Kamara Munisipal ta panha-u, ta da-u 30, 40 mil euro, dja bu sta. Ka nhos manda mininu universidadi, nhos manda, nhos kunpra mininu, nhos ranja mininu un bon DJ ta faze-l un bon beat, el ta kanta sobri droga, el ta kanta sobri putaria i se ba ta traze-l Merka pamodi é kel-la ki povu kre odja, guvernu ta leba-l festival, enkuantu isu nos povu sa ta sufri, nos povu sa duenti i des ki mi nase spital, saúdi ka ta midjora. Tudu algen ku prublémas di saúdi nu ten ki manda pa Dakar pamodi nos país ka ten kondisons. É klaru ki govérnu ka ta pode djuda tudu algen. Govérnu ka ten kondisons di djuda tudu algen. Má pelu ménu ten kazus di pesoas ki nu ta odja na na redi sosial ki nu ta odja ma realmenti es prisiza di ajuda i i govérnu podia djudaba. Sinplismenti Ulisses i se kambada des ministrus i presidenti di Kambra di Kabu Verdi, es ta ignora, es ta finji ma es ka ta odja i grasas a Deus nu ten figuras ki ta faze pa djuda Kabu Verdi sima Ze Luis Solidário ki ten stadu ta faze un trabadju magnifiku ki apizar di txeu kritika es sta li firmi i forti pamodi na verdadi ka ten nada ki nu faze ki nu ka ta pontadu dedu bu sta ntende Deus ta abensual pa kel ki el ta faze pa nos tera nton N sta li ta ta faze un live ta pidi pa kenha ki é di Txada Santu Antoni pa faze un ajuda la pa manda un dinheru pa Ze Luis Xikinhu benfikista ki é di kes ser umanus ki ta tra dinheru di se propriu bolsu pa e djuda algen na Kabu Verdi, ki é un di kes ser umanu abensuadu ki tanbe ses bus, otokaru pa e leba algen na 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 New York tudu ta sta sold out pamodi ken ki ta djuda nunka ka ta fronta, bu sta ntende? I mi N ta faze nha parti pa N ka fronta tanbe, bu sta ntende? Klaru ki nen senpri nu ta poi na Facebook tudu algen ki nu djuda, ten pesoas ki nu ta bai ta Facebook nu ta post pamodi o ki nu post más algen ta djuda. Ma tanbe anhos ki kre so festival, ki kre so festa na Kabu Verdi, nhos ta koka, sima gentis Fogu ta fla, nhos ta koka. Bu sta intendi? I i é isu minis, i ajuda i kenha ki tene duvida, ki kre sabe mas sobri kel kriansa li ki tene un prublema gravi, E ten ménus di 10 anu, talvês 5, 5 anu, 4 anu, N ka sabe kantu anu ki e ten. Nhos pode bai odja live di, di, di Zé Luís. Sa ntende? I nhos partilha kel live li tanbê. Sa ntende? Ka nhos partilha live só óras ki N ta papia di Djodje, ô ki N ta papia di Fildji, ô óras ki N ta papia di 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 otus algen nau. Nhos partilha live. Sa ntende? Ali ke xefi la sin sin. Ka ten un algen ki ta fla ma ma e ka pode faze un ajuda di 5 dóla, di 10 dóla. Ma ma 10 dóla ta faze-bu falta, ma 5 dóla ta faze-bu falta, e ka ta kusta-bu nada bu panha bu kexepi bu poi 5 0 8 3 4 5 48 0 9. Pa Deus, tudu ken ki juda é ben-vindu. Kenha ki da 100 dóla, kenha ki da 1 dóla, pa Deus tudu é inpurtanti. Nu bai la, nu panha nos kexepi. Nu paga nos kexepe, nu, nu, nu da 5 dóla, nu da 10 dóla, nu da 20 dóla. E, é pa djuda kel kriansa la. Dinheru ta bai pa kexepe di Zé Luís. Nhos tudu nhos ta odja trabadju ki Zé Luís ta faze. Nu djunta mô, nu djuda, bu sa ntende? E é isu, minis. É kel ki nu pode faze é djuda, bu sa ntende? É un kriansa. E se tratamentu ta kusta-l txeu dinheru la na Dakar. E Zé Luís dja faze se vídiu di onti. Nton, nu djunta mô, nu labanta mô, nu abrasa es kauza li. E é klaru ki nos tudu nu ka ten mésmu korason. E ten pesoas ki sô di odja-m ta pâpia ta xinti ódiu, ki sô di odja-m ta pâpia ta xinti raiva. Ten pesoas ki ka ta kurti-m, mas N ka sta li ta pidi pa mi. N ka sta li ta pidi pa N ganha fama, ami já é famozu, tudu algen dja konxe-m. N sta li ta pidi pa es kriansa ki sta ta prisiza di ajuda. Nhos pensa na un kriansa, nhos tudu ten fidju, nhos tudu ten kriansa na kaza, nhos tudu ten subrinhu, ten subrinhas, i asvês é fidju di algen. N sabe ma povu kauverdianu é un solidáriu, prinsipalmenti gentis Fogu. N sabe ma gentis Txada Santu Antóniu es ka ta djuda ningen na Mérka. Gentis Txada Santu Antóniu é sô pa es rue vida di algen. Pa es fala mal di vida di algen, pa es rue Seba, oh Seba ta bendeba bolu gosi sa riku. Gentis txada Santu Antoniu fika so ku bos ofere, oh ami é di txada, a nada nhos ka ta faze pa txada. Nton nu bai nu junta mo, kel é un live ki N ka sa ta paga, senpri N ta faze live N ta paga, kel live li sa fika li, pur favor nhos partilha kel live li pa tudu ladu i na undi ki Ze Luis ta konsigi resebe. un un bon kuantia, sa ntende? Pamodi ami tanbe N sta ben faze nha parti tanbe di ben da nha ajuda. Gosi li dja N faze nha live, mas tardi N ta ben da nha ajuda, sa ntende? I é un valor altu, sa ntende? É un valor altu. N ka sta ben da 100 dóla ku 200 dóla, N sta ben da más txeu, sa ntende? Pamodi ultimamenti mês di agostu foi un mês abensuadu. N faze bons eventus i tudu kóre dretu. Si nha vida sta ta kóre dretu, ten algen ki meste pa nu djuda tanbê. Mês di agostu foi perfeitu i mês di agostu é un mês ki N ten sórti ku el. Foi na mês di agostu ki N sai di Brazil, 21 di agostu. Foi 16 di agostu ki N ben pa Mérka. Dia 4 di agostu nha pai faze anu, dia 3 di agostu sold out. Tudu eventu sta sold out, N sta txeu kontenti, so alegria, ma nu ten ki poi sorizu na rostu di pesoas tanbe, ok? Gosi é ora di djuda tanbe. Nhos ten un bon dia, nhos fika na pas, nu djuda, nes mundu nos é ka nada, é so fazedu si vida kaba, i as vezis é keli ki ta fika na nos mimoria. Ok nhos fika dretu nhos ten un bon dia ki Deus abensua nos tudu na paz di Deus ka nhos mexi ku ningen ka nhos konkista mudjer kazada tanbe txau.